Ikikis ti ustisya dagiti pamilya tinapanawan ni Ronnie Pamorca, biktima ti pamaltog ti ili abantay. Ti pinagipatpatang iti press corps ken ti asawa ti biktima ani Elizabeth. Awan ti amuna nga pakay gapuan iti napasamak ken ti asawa na. Gapuanan ta awan met ti kaririri wenno atraso na. Nakunapay ni Elizabeth nga adu iti mapampanunot ti pinakapaltog ti asawa na. Gapuanan ti kinaadu iti sayang guseng nga imbagada kanyana. Tawam met tammo. Nadalos met ti kuana. May kariri na pulo sa banggit na kanya, awan ame nga rumrumar. Ito ilang balay tiyan na. Musumampe pa nagpintad, toyen nga rumwarin. Naibaga na pingatakil ti pukaw ti asawa na, nga naawan gapuanan ti iso na laing ti pangnamnamaanda. Di ko malang kuha kanya na, kaya makonsensya ko mami, apo. Huwag kuha ko mami tag surrenderen. Dadagitan na ko na, awan ti kadwa nga agwat at naman ta nagbabasitan da. Awan ti kadwa katulunga nga agsapulin. O may pikuan di may bag ko mangarod na nakagraduara grade 6 lang ang peso. Maipakamo nga upat tinapanawan ni Pamorca ang anak na talo ti agbasbasa mangnamnamad ang arod nga nadaras ko mga masulbar ti kaso ti asawa na tapno magunudda ti husto nga ustisya. Para iti press corps, Ryan Pardo.